Enton, Makilaki, onde nhu sta? Kuzê ki nhu sta nepa li? Abi sta li, nho. Nho ta, nho ta, kuzê ki nho ta fase? Sta só na sarsa un kopu mi N ka tapa un kana li ki ka pega tudu kau. É? Ayan. Ayan, nton nu sta na orta di nho. Na orta, sin, li é orta. Orta é kansadu, nho. Kel li Bom, go. pessoal, mo ki nho sta? Fla, mo ka ta filma si tortu si. Bom, pessoal, mo ki nho sta? Nu sta li na uh, Kulunato, li ku Makilaki Beach, omi di tradison, omi di teatru, di múzika, di agrikultura, di kultura, di peska. Makilaki, Oi, pai. ben papia ku nos, mo. Dja nu bai pa nhu ta trabadja. Ami na trabadju dja é sima na kumida. Di jetu ki nhu ta fase la, ta pensadu ma nunka nhu ka fase. Da, el trabadju, N gosta del. Nhu gosta? Kel-li ki é nha saúdi, kel-li ki é nha tudu. Oh, kel-li é kantu kilu ten, mo. Não, kel-li é leve, koma. Kel-li. Oxa, só nhu kustuma enxada di feru. El é feru, feru, ka? Ami N ka ta intendeu ma kel-la ki. Ai. Normalmenti kes kuza leve ki ta uzadu. Kada vez ki idadi ta kiri, omi ten ki ta buska un pezu mas pisadu. Ah, ok. É kes karapusinha nzedu ki nasi di tras. Karapusinha nzedu, é ka mi ki ke ki é ka nzedu, ami é fresku. Anho kel-li ta ronba paredi, ah? É kel-li propi ki ta ronba-s. Si no ami nse mori, ronba-s paredi. Ronba-s paredi. Kel-li ta ronba-s Ma paredi. kila ki nton, kantu anu nes andansa dentu di kulunatu li? Ami N sta li kuazi ku 45 anu. Aha. Kuazi 45 anu dentu des txon li. E li ki é nha vida. Li kuzê ki nhos ta planta? Ali é kana, e tumati, e papaia, e batata, mandioka, tudu kel ki é produtu di di sai, nu ten ki ta pui li. Tudu kel ki ta kume ta bai? Tudu kel ki ta kume. Tudu kel ki ta panela sta li? Tudu sta li. Abo nton nho nho bai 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 merkadu dja é difisil pa nho ba fazi konpra nho bai xina bai kunpra tomati dja ka ta da pa nho. Nau nho ami nta kume kuza di xina nau nho ka oia ma es la ta karusi ami tu pimenton é mi ki ta fasi ku nha mo tomati é mi ki ta fasi ku nha mo sabola é di li ki nta tra anho kes kusas ka ta ben ku ku ingridienti nel Ki nen kuse kuse ki ata podu. Nau, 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 mi kela N ka ta kume nho. Ma N ka se si nhu raporta kusa sa ta bira kada vez mas karu na merkadu. Pitroli dja subi, gás dja subi. Dja ka subi. Abo gás dja ba 2 kontu 230 i tal. Anho li modi? Nho ta uza gás li ke ku li? Jizu, nho é so gás ki N ten na rua li, nho so lenha la. So lenha. Anho li é lenha, lenha. Anho gás mas ki kela dja-m. Nton nho gás nhu ka ta uza. Gás! Nho nton nhu ka ten prubléma, nhu ka ta kexa kel di subi presu ki el subi li. Nton ti mudjer fla-m pa na linha repenti ke gás son. N fla si, ku tudu lenha tan gros ki nu tene lenha ten txi so ke gás di dos kondisons. N fla, ba panha lenha wa pa ka txupa. Bon, la na kasa nho ta panha nota. Ku gás dja subi, nho bai tudu pa rotxa, nho ba tra lenha, nho faze seka, nho fase kumida pamodi ka ta da pa gasta dinheru ku gás. Agora na kasa n fla mudjer, na se yo subi tambi. N fla na se yo subi go. Agua mininu go dentu kasa go nese ya subi ta manxi ta pari ta manxi ta pari ta mo mo filha kasa go so ku mininu. So ku mininu. Ih fla nafa fla nafa go kedi ka bali nta manxi ta trabalha kansadu agua mininu go ya dan un netu ya dan dos netu ku di 13 14 anu ku 3 mininu. Fla go kedi go ke trosa. Abo nho ta fazi jardin infantil o? Na kre ki si. Dentu nha kasa, sa kes pikinotinhu, sa kes pikinotinhu, sa kes rutxitxinhinha, sa di seti anu, sa di sinku anu, es sima skada, es sima skada riba kumunheru. Abo ki da vida na Kau Verdi, prufesor di minjeris di Kau Verdi é maxi ten mininu. Maxi pari. Ami N ta maxi N ta trabadja, mulher ta maxi ta pari. Sin. Ami N ka xarló. Abo nes andansa bo di tiatru, fla-nu li, mo ki ma kila ki kumesa na tiatru? N kumesa li sima nu sta li, dentu di orta, N pasa N ta kira nhas. Nha, nha, N tinha dor, né? N pasa N ta kira ta tra nha dor, N pasa ta kira un spiriénsia di faze tiatru pa N pode anima. Sertu. Pa mi dés ki mudjer larga-m, N prende kai na mar pa N sai seku. N ka mata kabésa, N ka ba kadia, ma N prende kai na mar Kel pa é sai modi, seku. mo? E, abo omi sen mudjer li ka dju sabe é modi? E. Kai na mar la sai seku? Sai seku. E ku ken ki ta da nho? Ai, nho parse nhu ka vive ku mulher txeu, pai. Não, mas aquela experiência ali nunca passou. Nho, mulher di gosi. Ki ma fla kes ki ben gosi go? Kes di 90 pa riba. Fiu! Aí eu falava mulher gosta 90, conta isso mesmo. Ki, ki sta? Si ki um ta flado. Si ma nhu fla kel hora, dja subidu petróleo, dja subidu gás, dja subidu luz. Agora mulher go ka ta subi. Kel 90 kontu ki mudjeris poi modi o? Na kel é falsu ki eradu. Nha mudjer di nha mudjer di gosi n sabe ke se kabé. Kabé sima papagaio di papel. Amiga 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 podi txoras. Nhu txeka kusa di tera li. Kel-li é kuzê, Makilaki? Sibola. Sibola ki sta li sin? Sin. Essa bonita, sa ta. Kel-li ka di Purtugal, ka di Xina, ka di Spanha, ka di Kau, kel-li é di Kau Verdi, di Kau Verdi, di Kau Verdi. Terra, terra. Terra, terra. Li sin nu tene papaia, nu tene kana na voita, tumati. Nho horta di nho li sta riku, ah? Nau! Nho, nha horta é nhu konxi Indonézia. Nha horta é sima Indonézia. Nho. Ih, anho ten mar di pa baxu li sin. Ten más inda? Mas pa mar ka subi, gosi mar subi ta kume ku tudu. Agora, nes andansa es agu, agu sta ta ser abundanti pa rega tudu planta pa li o nhos ten alguns prublema ku agu inda? Nhu ka oja ku tanki la. Ali agu senpri ku prubulema, dia ki ta ben, N ta xinti korason, dia ki ka ta ben, N ta xinti korason, ma dia ki ben, N ta ri, dia ki ka ben, N ta txora, pamodi nhas planta ki N xinti tristi é sima nhas fidju ki tene fomi. Planta ta prisiza di agu. I ku agu. Abo ten un múzika ki ta fla Ronba-s paredi. É kel-li ki ka ta faze susésu ku el. N kanta-l, ómi fla si, Nhu, nhu ta ronba, si ronba nhu ka ta fase. N fla, Nhu kre pa N ronba nho primeru pa nhu ta fase. El fla, Mi N ka ta ronbadu. Ómi go ta peza 137 kilu. N fla, N ta ronba nho. El fla, Nhu ka, si nhu ronba nhu ta fa, ta kusta nho ku fase. N fla si, Nhu nhu sta tudu ronbadu. N fla, Nhu nhu sta tudu ronbadu, ómi. Anho kantu tempu ki ta da pa ku planta tumati pa nhu fazi rikolha? Un kantu tempu ki ta dimora? Tumati é un 3 mes. 3 mes? 3 mes ta torna rikolha di novu. Li ki kes é kes ki fruta ki ta da mas ki ta dimora mas txeu ligumis ki ta dimora mas txeu pa da ora ku fazi plantason? E mas txeu é mandioka. Mandioka kantu tempu ki ta dimora alvês? Mandioka é 7 mes un anu. Un anu pa tra un mandioka? Alvês un anu. Tem podi un anu, tem podi 7 mes. I kana kantu tempu ki ta ten? Kana tanbe un anu. Ma kana ka ortalisa. Kana é produtu pa mata algen. É ke ke ta mata, é kana ke ta matanu. Kana ta mata algen? Ta dipende ma ku konsumil. Kana ke ta mata tudu joven na Kau Verdi. Nho. Mori go, ka ta konsumil. Pamodi nha ta pode faze so so grogu. Si konsumil likidu, klaru, di kel forma la, e ta faze nho mal. Ma si nhu panhal di rais, nhu rinkal, nhu kumel sima e ta ben di natureza, sen pol nun nada, e ka ta faze ninhun mal. Es ten tempu kume di rais. Kel-la ki é prubléma. Ah, nu ta kre inventa, pa inventa bebidas, pa nu kel-li kel-la, pa nu poi kel-li, pa nu mistura, pa ten otu saboris. Kel-la ki é prubléma. Pa nu ka móre gó. Ah, é? I si kes kre. Onti nton un gata ki N fla N ka ta bebe más. Kuzê ki nhu bebe própi? Sô Zé Katana. Zé Katana? Sô Zé, dja grogu sta más ki Zé Katana. Sô Zé Katana ta mata, ta mata algen, má grogu ta mata algen más ki Zé Katana. Kumpadri, nu txiga más pa la. Pamodi N ten gana ku txia kasa, pamodi mudjer dja dise, Kumpadri, nhu kraba nha inxada di feru. Nhu, nhu pode bai. Tira nho na kabelu, nhu ta kai gosi. Bom, pessoal, sima nhos obi ma kila ki omi di si partis, omi di konbersa sabi tanbe i di musika. I nhos fika atentu pa nu ta traze nhos algun musika di sel nes andansa li, li na Kulunatu. I nu ta ben ten mas mumentu kuma kila ki otu dia, mas tiatu. Ago pa nhos oia tãu talentozu ki es omi li é. Nu sta li na Txomon di Mangi, na Kulunatu. Nhos ki sta distanti, nhos fika sabi na kunpanhia di Makilaki Beach.